Kuna õues on veel külm ja lund võib veel juurdegi tulla, siis sooja saamiseks on hea mõte külastada spa 18+. 18+ spa on siis mõeldud ainult täiskasvanutele, et siia laps ei ole lubatud. Ta on hästi rahulik, eksklusiivne. Ja lisaks sellele, et kes on varem meil käinud, soovitame tagasi tulla, sest meil on täiesti uued rituaalid. Et esimene neist on siis aroomirituaal, mis toimub välisaunas, kus siis mängitakse erinevate aroomidega, kuskil 3-4 tükki, mille käigus siis toimub hingamisharjutused, samamoodi on lõdvestusharjutused ja õpetatakse inimesi uuesti hingama. Sest olgem ausad, tänapäeval inimesed ei oska eriti hingata, et hästi pealiskaudselt tehakse seda, et on ununenud arva selline sügav ja lõõgastav hingamine. Teine rituaal, mis meil on siis, toimub siis soola aurusaunas ja on xiaowei'ga. Et seal toimub samamoodi koorimine nagu ka soolarituaalil, aga lisaks on siuke uus asi juurde pandud nagu xiaowei, mis pärineb siis Aafrikast ja mis on siis hästi pehmendava toimega. Et neiud, kellel on soovi hästi pehme nahk saada, siis tulge kindlasti. Lisaks neile kahel uuele rituaalil on siis meil ka vanad rituaalid, mis on olnud siis juba aastaid, mida me oleme pidevalt täiendanud. On siis leilisauna rituaal, mis on hästi kuum, mõnus selline vihtlemine on seal sees kindlasti ka jääkülmvesi. Ja see on selline korralikule saunatajale siuke kirstordil. Ja siis on ka soola-aurusauna rituaal, kus on siis koorimine spetsiaalse seguga, kas siis õliga ja soolaga või siis meie soolaga. Teil on siin ka spa 18+ päeva pakett, mis see täpselt siis enda sisaldab? See ongi mõeldud neil inimestele, kes tulevad siia, aga 3 tunniks jääb väheks. Ehk siis, kuna nii palju saunasid on siis 18+, siis plus või perespas ka, siis et saada seda nii-öelda täit kogemust saunade näol, hoolitsuste näol ja samamoodi ka rituaalide näol, et siis soovitamegi võtta päevaspa pakette, kus on siis erinevad valikud, et saab valida endale nii-öelda parima maitse. Ja sinna sisse kuuluvad siis paar hoolitsust, kindlasti väike nii-öelda lõunasöök ja kindlasti ka kõikide saunade ja rituaalide külastus. Te kõik olete ka oodatud tegelikult 6. aprillil toimuvale sellisele hooaja siis nii-öelda lõpupeole, mis siis lõpetab meie pidude seeria. Mis siin siis saama hakkab on see, et siin on esiteks meil DJ Enrique, kes paneb siis puusad mõnuselt nõksuma ladina muusika lauludega. Samamoodi on ka rituaalid meil, nii sama leilisaunas kui ka hamamisaunas. Hamamisaunas hästi mõnuselt sellised lõõgastavad paaridele sensuaalsed rituaalid. Lisaks on selline mõnus öine atmosfäär siin olemas ja kellele meeldib selline mõnus ja rahulik, mõnus eksklusiivne basseinipidu, siis soovitame kindlasti tulla. Loosime välja ka 2 pääset öistele saunarituaalidele, mis on siis pidu, mis toimub 6. aprillil. Selleks minge Facebooki lehele, pange, et olete ürituse osaleja ja jagage seda oma sõpradega. Lisainfo saamiseks soovitan minna meie kodulehele, kus on siis rohkem infot nende pakettide kohta, millest ma just rääkisin rituaalide kohta ja üldiselt ka spa kohta. Kui teil on külm naha vahele pugenud, siis soovitan sauna minna. Saab naha kuumaks, ihu puhtaks ja saun olevat ka hingepuhastuskoht. Aitäh vaatamast ja kohtume uute lugudega juba järgmisel laupäeval!